Aujourd'hui, on va travailler sur un four. C'est une dame qui me l'a laissé pour l'inspecter. En fait, on va l'appeler Madame Rose. Donc, Madame Rose me disait que son four, bon, il a 22 ans, il a son jus. Mais en fait, comme elle fait beaucoup de gâteaux et tout ça, pour Pâques et tout, ces machins-là, donc elle me disait qu'elle avait un problème avec le thermostat. Et en fait, une fois, elle le met à 120 et il augmente tout doucement ou il diminue. En fait, elle n'arrive plus à gérer le thermostat. Donc je me dis, bon ben effectivement, on va l'inspecter. On va tout simplement, donc il est, comme dit, il est dans son jus. Ça fait un moment qu'il est dans, c'est un four encastrable, donc il a plein de poussière. Et donc la poussière, on va la laisser pour l'instant parce que si on va la souffler, on va rentrer la poussière dedans. Donc on va pas faire ça tout de suite. Par contre, je vais ouvrir le capot d'au-dessus pour inspecter un petit peu, voir l'aspect qu'il y a à l'intérieur. Voilà, donc le four en question, on va regarder l'intérieur. Bon, effectivement, il est dans son jus, hein, voilà, donc ça c'est. Donc on va vérifier peut-être aussi la sortie de cette résistance, si effectivement elle chauffe correctement. Et là, on va voir ça après. Donc là, effectivement, j'ai dû quand même enlever la paroi de derrière, hein, donc c'est des simples vis, hein, sur les côtés. Il faut être un petit peu logique dans le démontage. Voilà. Là, je m'attendais que celui-ci soit claqué, mais bon, il n'est pas claqué, donc il est en bon état. Ça m'aurait arrangé finalement, mais bon. Après, on a ici le thermostat. Donc on va le contrôler, on va le tester, on va voir ce qu'il y a. Et comme je disais avant, quand on a vu l'intérieur, je vais peut-être vérifier effectivement cette pièce-là qui correspond justement, qui correspond à la sonde de chauffe en fait, voir si s'il marche toujours correctement. Voilà, on va tester tout ça. Bon, j'ai mis le four en route, ça fait 2 minutes qu'il tourne. Donc là, j'arrive à le monter, mais en fait, j'arrive à monter à, allez, on va dire 290, 300 même. Oh là, 300. Donc, dès que je touche le bouton, il y a quelque chose qui va pas. C'est pas que l'afficheur, à mon avis. Là, si je le descends, vous voyez, on va le descendre. On entend des. Vous entendez dans la caméra? C'est pas bon. Il y a un contact qui se fait pas bien là. En plus, c'est un bouton qu'on peut rentrer dedans, donc il est un peu complexe comme truc. Mais je sais pas si c'est pas le bouton en fait, c'est le thermostat derrière. Enfin, pas le thermostat, mais le bouton pour régler en fait la température qui est pas bon. Donc ça, on va démonter. Ça, c'est pas bon. Ça, on peut pas. Je comprends Madame Rose qui n'arrive pas à régler sa température pour faire ses gâteaux. Surtout que c'est une bonne cuisinière et bon, quand elle invite ses amis ou sa famille, ses gâteaux ils sont ratés. Donc on va résoudre ce problème. Donc voilà. Donc j'ai bien vu effectivement. Je vais y aller au tournevis, mais il faut faire attention parce qu'il y a du courant. Donc en fait cette partie-là, regardez bien cette partie-là. Je vais toucher le bouton. On voit bien l'étincelle, enfin le variateur en fait, hein. Mais en fait, la panne ne vient pas forcément de là. Ça, c'est un contacteur, je pense, le contacteur qui dit attention, la température elle est arrivée. Donc, ça doit claquer tout seul. Donc, si je mets par exemple, je vais mettre plus fort, je vais mettre à fond. Normalement, il devrait s'enclencher. Vous voyez, on l'entend. Vous voyez, ça, là, je touche plus le bouton, mais normalement, le contact il marche. Mais à mon avis, c'est le bouton lui-même, le variateur qui a du jeu, avec les années, bien sûr, il a quand même 22 ans le four, donc je pense qu'on va vérifier ça, avant tout.
Bon, alors en fait, j'ai démonté la paroi de devant afin de pouvoir avoir accès au fameux bouton. Donc là, je sais pas si on voit bien dans la caméra, mais en fait, je vais enlever cette partie-là en enlevant les deux vis du bouton. Le bouton va sortir et je vais pouvoir travailler avec cette pièce sur mon établi. Donc voilà. Et on va vérifier ce potentiomètre. Voilà, pour être juste. Voilà. Donc j'ai démonté le fameux potentiomètre. Donc j'ai déjà mis un peu de nettoyant contact. C'est spécial pour les cartes électroniques et tout ce qui s'ensuit. Ça fait bien une demi-heure que j'en ai mis et je l'ai fait comment dire, en attente de nettoyage. Donc voilà. Et là je vais remettre un petit coup. Voilà. Ça craint rien. Et à la caméra vous entendez, ça fait un beau clic. Hein. Donc voilà, ça a l'air de marcher très bien. Maintenant, par sécurité, je vais quand même le tester. Donc, je mets toujours sous position home. Voilà. Je mets l'entrée et la sortie. Voilà. On a bien quelque chose. On a 1,6. Je vais tourner en même temps. On arrive à 25. Donc, pour moi, il a l'air de bien fonctionner. Maintenant, est-ce que j'ai l'impression qu'il y a quand même, si on touche le bouton, suivant comment on le touche, j'ai l'impression que ça peut peut-être faire un contact autre, et c'est peut-être dû à ça que l'afficheur il montre que voilà, on n'est pas en température qu'il faut. Donc, pour moi, il marche bien, mais j'ai un doute. Donc, on va procéder comme ça. Moi, en fait, moi personnellement, je vais faire comme ça. Je ne suis pas très technicien, mais en fait, je sais que les potentiomètres, c'est la même chose que les potentiomètres. Je vais vous expliquer, c'est les mêmes potentiomètres qu'on a quand on a une grosse sono, vous savez, où ça fait. En fait, c'est souvent dû à la poussière. Donc là, apparemment, il était quand même un petit peu poussiéreux. Je l'ai nettoyé, en espérant que c'est ça, qui donne la bonne fonction du four. Maintenant, si ça, je vais remonter le tout, mais sans mettre les plaques sur les côtés, juste pour faire des tests. Je vais remonter le tout pour voir si effectivement ça fait toujours le même problème avec l'afficheur, avec le potentiomètre dès que je le touche. Si ça marche, tant mieux. C'est que c'était ça à nettoyer. On n'a pas de souci à se faire. Maintenant, si je fais ça et que il y a quand même les fameux arcs qui se font sur cette pièce-là, qui est normale ou pas normale, je ne sais pas. Mais pour moi, il n'y a pas 36 solutions. Soit c'est le potentiomètre qui ne marche pas, soit c'est ça. Donc, en espérant que c'est ça, le potentiomètre qui est juste à nettoyer. Si jamais ce n'est pas le cas, ça doit être ça à changer. Alors, soit on change cette pièce-là, ou alors des fois on peut changer toute la plaque qui revient des fois moins cher que de changer ça. Mais on va quand même regarder par après pour la commande s'il faut commander. Alors, je vais quand même le tester. Donc là, on a l'entrée. Donc là, pareil, on a l'entrée, il n'y a rien, il y a 0, ce qui est normal. Et là, je vais prendre la sortie. Et donc là, je devrais tomber à, on va voir, je suis à 367,9. Et si je regarde les données de la plaque, effectivement, c'est 400. Donc, on est bon. Donc, est-ce qu'il fonctionne ou pas? On ne sait pas. Donc, on va remonter le tout. On va remonter juste ça, les brancher de nouveau. On va essayer le four et on verra bien si le résultat. Voilà. Alors voilà, j'ai rebranché voilà, un petit peu vite fait, sans mettre les capots. Donc toujours être prudent parce qu'il y a toujours du courant, donc c'est important. Et là, on va faire le test. On va voir ça. On allume et on est à 20 degrés. Donc là, je vais toucher mon potentiomètre. Voilà. Je peux le monter. Je ne vais pas dire au degré près parce que ça va par 5. Donc 65, 60, 55.
50, je remonte. Là, on est à 80. Je mets en position plus fort pour le four. Voilà. Et donc là, je monte. Voilà. On est à 190, 200, 270, voilà, 280, 300. Je touche le bouton. Il n'y a plus de problème de tic, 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 tic. Donc, effectivement, on est arrivé à la conclusion que finalement, le potentiomètre, il avait juste besoin d'un bon nettoyage. La poussière, c'est néfaste pour beaucoup de choses. Donc là, le potentiomètre, avec les années, 22 ans, pensez donc 22 ans en train de faire ça pour faire des gâteaux, voilà, ça, c'est pas que ça s'use, mais la poussière rentre dedans et c'est ça qui fait cric, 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 cric. Donc on a vraiment réparé ce four pour rien du tout en fait. On a juste démonté, nettoyé ce fameux potentiomètre. Et voilà, on a un four qui tourne. Donc on va attendre un petit peu pour voir. Normalement, si je le mets à 300, le ventilo il va se mettre en route. Je vais le mettre d'ailleurs, voilà. Je vais monter la température. Voilà, je vais le mettre à 300 à fond. Mais en tous les cas, ça reste. Ça bouge pas. Normalement, le ventilo il devrait se mettre en route. Qui est derrière. Je ne sais pas si on le voit à la caméra. On va attendre un petit peu. Voilà, voilà. C'est génial. Alors, on va vérifier avec le tableau. Je pense qu'on est dans le ventilo. Ouais, normalement, le ventilo il devrait se mettre en route. On va le monter en température. Voilà, 300, ça reste bien. Donc, ouais, on est dans le ventilo. Le ventilo, il est là, voilà. Ça devrait tourner. En tous les cas, je suis sûr qu'il tourne. Voilà, on va pas attendre, sinon la vidéo va être trop longue. On fera le test, encore une fois. Alors, je vous disais que c'était important pour le remontage. Le remontage, je vais vous montrer que, effectivement, c'est important en attendant que le ventilo il tourne. Je vais vous montrer, je vais tourner la caméra. Je ne sais pas si on va bien voir. Voilà. Voilà, donc je vais mettre mon écran. Allez, voilà. On va un petit peu agrandir. Voilà. Et là, comme je vous ai dit, lors d'un démontage, il faut toujours faire des photos pour les connexions. Donc vous voyez, j'ai fait vraiment des photos adaptées pour le remontage. Voilà. Et pour pas perdre de temps, en fait, j'avais pris les références des plaques, vous voyez, en cas où. Voilà, il aurait fallu changer les pièces. Donc voilà. Voilà. Maintenant, je ne sais pas si vous avez entendu en même temps sur la caméra, le ventilo il tourne. Donc on va regarder. Voilà. Et le ventilo, vous le voyez, il est là, il tourne. Voilà. Tout va bien. Magnifique. Voilà. Hop là. C'est un peu dur avec les caméras. Voilà. En fait, voilà, je vais encore retester. On va descendre la température. Voilà, 275, 270, 265, 260 par 5. Et ça reste, ça bouge plus comme avant. Donc le potentiomètre, il est nickel. Il est comme neuf. Voilà. Voilà, là je descends. Voilà, 120, 115, 110, 105, 100, 95, 90, 85, 80, 75, 70, 65, 60. Et il reste vraiment bien. Voilà, 50 c'est le plus bas. C'est génial. Voilà. C'est Madame Rose qui va être contente. Peut-être que je vais recevoir des gâteaux. Ça, on ne sait pas. Mais en tous les cas, Madame Rose, elle va pouvoir faire ses gâteaux. Elle aura plus de reproches dans sa famille, avec ses amis, pour les mauvais gâteaux loupés. Voilà.